Чӑваш Ен туризм аталантарассипе тимлекен агентствӑна малашне республикӑри ертӳлӗх ушкӑнӗ конкурсӑн ҫӗнтерӳҫи Мария Гришина ертсе пырӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пуҫарнӑ конкурс иртнӗ ҫулта пӗрремӗш хут иртрӗ. Финала тухнӑ пилӗк ҫыннӑн тӳрех республикӑри ертӳлӗх кадрсен резервне кӗртнӗ. Ку ӗҫе кӳлӗниччен Мария Гришина «Кванториум» технопарка ертсе пынӑ. Кунта вӑл индустри паркӗ йӗркелессипе, промышленноҫ тата инноваци аталанӑвӗн программисене пурнӑҫлассипе, ӑслӑлӑх тата педагогика енӗпе ӗҫленӗ. Халӗ вӑл туризм маршручӗсем, программӑсем тӑвассипе, наци брендне аталантарассипе, ӑна анлӑлатассипе тимлӗ. Ертӳҫӗ пулма нихӑҫан та ӗмӗтленмен, тет Мария Гришина. Ӗҫленӗ ҫемӗн пӗлӳ ҫитменнипе конкурса хутшӑнтӑм. Ӗмӗр пурӑн, ӗмӗр вӗрен теҫҫӗ халӑхра. Эпӗ ҫакна яланах тӗпе хурса пурӑнатӑп, тет ҫӗнӗ ертӳҫӗ. Аса илтеретпӗр, ертӳлӗх ушкӑнӗ конкурса аслӑ пӗлӳллӗ, ертӳҫӗре сахалтан та виҫӗ ҫул ӗҫлекен, 55 ҫул тултарман, судпа айӑпланман пур Раҫҫей гражданинӗ те хутшӑнма пултарать.